stroju żywieckiego, ale otrzymało nową etykietę. W owalnym znaku zamknięto tańczącą parę. Legenda głosi, że parę ubrano w stroje krakowskie w odpowiedzi na oczekiwania amerykańskiego importera Polonusa, właściciela firmy Luton Importers Limited, któremu Polska kojarzyła się z Krakowem. Tańcząca para nawiązywała do przedwojennych tradycji używania motywów folkloru na znakach towarowych do reklam arcyksiążęcego browaru w Żywcu, a także wskazywała na związki żywieckich Habsburgów z dawną stolicą Polski. Etykietę tworzyły także inne znaki. Czerwona szarfa z logo marki. Rok 1856, oznaczający datę założenia browaru. Trzy choinki symbolizują zalesione szczyty Beskidów otaczających browar i źródło krystalicznie czystej wody, wykorzystywanej do produkcji piw żywieckich. Od lat 90. logo marki dopełnia korona Habsburgów. Tańcząca para została zarejestrowana w 1959 roku w Urzędzie Patentowym. Była pierwszym po II wojnie światowej znakiem towarowym polskiego piwowarstwa. Krakowianka i krakowiak od lat tańczą na etykietach rozpoznawalnej na całym świecie polskiej marki piwa Żywiec. Ich pozy zmieniają się, ale niezmiennie są z